My beautiful people, una remember wetin happen for this conference wey May Edochie go in Doha, wey she dey tell people about her life story. It was so touching. A lot of people were so emotional. Una know say this woman don pass through a lot, and I mean a lot. May Edochie don go through a lot, wey be say all this thing wey dey happen to her no be wetin she really deserve. But in as much as all those things don happen, God is still on her side. As she dey talk her tori yesterday, my people, no be small thing o. A lot of people were so emotional. People were weeping, people were crying, just like you dey see for this video. The thing wey she dey talk, they say she never even talk half of wetin she don pass through. Just that few wey she drop, eh? A lot of women, a lot of women of substance wey go this conference wey una dey see, they were so touched, they were so moved with her story. Una know say ever since day one of this drama in May Edochie life, she never for one day comot for social media come talk wetin really happen. Yes, I dey tell una, this woman is such a strong woman. In fact, she's a motivation to a lot of women. I dey tell una, May Edochie na good motivation to so many women. I dey tell you, just say people dey see am online, they dey motivated. People wey dey pass through almost the same thing wey she dey pass through, most of them are motivated from her strength. As in, they dey gather strength for her strength dey. I dey tell una, this woman never come outside for one day, no matter wetin she dey pass through, come outside, come talk anything for social media, right from day one of this drama, this painful drama started in her life, especially the drama of her son, Kambili, wey just kpai like that. Up till today, if they ravel that mystery wey dey behind the death of Kambili, in fact, so many yansh go dey open. But yet, this woman never still come outside come cry. She's so strong. I never see woman wey be say is strong like this May. Even to me personally, this woman dey motivate me, no be small. She is so strong. She is a woman that God has blessed already. Even the music wey dem dey play for background, e don even talk everything finish. A God that never forgets his own. This lady na woman wey God no fit forget. Even if God dey forget other people, no be for May Edochie. She is a daughter of God, and God can never forget his own. Una see am now, say God dey always remember this woman because God is with her even through this pain. So this man wey dem dey call Yul Edochie, wey no get one atom of shame for himself. Yes, I talk am. He no get one atom of shame for himself. He come outside o to come react to all this thing wey happen yesterday. No be small thing o. We no dey even expect this in action at all, because if na man wey be say e get sense, after this kind thing happen for social media, he no even suppose to come outside come react or post anything at all. My people, no be small thing, una go shock for this reaction wey I wan show una. No be small thing o. This guy no get shame at all. The shame sef, he don throway shame. He don throway shame for him life. He no know wetin be shame again. Because if na man wey get shame, wey get sense, he for no do wetin he do. Before we go go deeper for this video, if you are just coming across my video for the first time, please click on the subscribe button below to subscribe to my channel. And please don't forget to leave your notification bell on, so anytime I post new video, you'll be notified. For those people wey dey always come back to watch my video, I really, really appreciate you guys. Thank you so much, and may God bless you. So my beautiful people, this morning where everywhere still dey hot for social media, all the fans of May Edochie still dey para, body dey hot. Na im Yul Edochie come outside, come post this one o. My people, he think say he wan pepper May, no be small thing o. He come outside, come post this one, come write "up and grateful." Now I come dey wonder wetin be up and grateful, abeg. Because of say he see say May dey trend since yesterday, as in the thing dey pepper am for body. He wan show say nothing dey shele, nothing dey mega for where he dey. Now he come outside, carry fake smile, come outside. If una look am well well, even some people wey dey see through talk am for their comment, for in comment section. They talk say this guy no dey okay again, as in he no dey alright. If you look am well well, you go know say the guy no dey alright, as in the guy don scatter finish. But yet he's trying to prove to people say he dey alright. He come outside, come dey fake smile. You know when person dey fake smile now, he want to prove to everybody say he's alright. Wetin May dey do, he no send am. Wetin May dey do, he no dey touch am for body. Na him come outside, come dey put up a fake smile. Dey talk say up and grateful, like say everything dey okay. But people already know, people know say this man no dey alright again o. Eh? People see say he dey moody. His attitude, everything shows that he is so moody. But yet he dey put up fake smile. He dey put up fake smile. Shebi una dey see am, see am for here. See as he dey put up fake smile to make e look like say everything dey alright. This is just the beginning o. He never see anything. More shege dey front. He and Juju Austin, eh? This one no be see finish o. He and Juju Austin, in fact, you know when they talk say person go push tipper wey be say e carry sand, na wetin Yul Edochie and Judy dey see now. They dey push tipper wey be say e carry sand, because May Edochie, she is getting more bigger and bigger every day. God wey dey with this woman, wey no gree make shame come for where May Edochie dey, wey no gree say these tears wey this woman shed, say the tears go be for nothing. That God wey still dey with May Edochie is still taking her places, because this is just the beginning. She is still going places. More doors are going to be open for her. The God of May Edochie will stand with her no matter the situation, no matter the circumstances. Because gone are those days wey she go dey shed tears up and down. This one wey una see wey she dey shed yesterday, na tears of the things wey she don pass through. But gone are those days, because God don enlarge her coast. God has made her better than who she was before, and na so e go be. So my beautiful people, na wetin I say make I carry come give una, make una see Yul Edochie reaction after May Edochie open up yesterday at the conference to tell people wetin im don pass through. Alright, my beautiful people, our comment section dey open. If you know wetin you think concerning this video, make you go there, go tell us. Don't forget to always like and share my video and click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys. Love you.